sealt 227 kilomeetrit ruudus või mis iganes ruud kilomeetrit. 200 ruud kilomeetrit. Õrna juba. 43 000 midagi. Ei ole. On küll. Ei ole. On küll. Ei ole. 43 ja mingi numbrit või. 45227 ruud kilomeetrit. Ja see. Üle ja ühe. 15. Oh, 100. Rapla. Virma. Rakvere. Ma ei tea, Paide. Ei ole. Paide. Narva. Jaa, Narva. Sina ei tuua Virma. Oh, see on olema juhtu. Lähde Virma või? Ah, lähde Virma Rakvere. 200 meetrit. 320 midagi. Kõrge. 318 meetrit. Kus sa neid tead täpselt? Ma arvan. Emajõgi. Pärnu. Emajõgi. Suur Emajõgi. Ei ole. Püha järv. Või see, suur järvistu või mis järgi. Eritähega või? Eritähega või mis meil on, mis see? Oh, rõuge või? Rõuge, jah. Seitsed viis. 23. 10. Ei ole rohkem või? Mingi 35, jah? 10. 94. No olles. Siis kui meie oleme pisikesed. Teid ei olnudki veel siis. Saaremaal on üks. Kali. Kali on Saaremaal. Siis on üks või veel kuskil. Ma tean. No, ei. Nõva juures kuskil vee alune või midagi sellistest oli. Ma täpselt nii meeles peal. Kolm lõvid. Need lõvid? Jah. Või tiigrid. Lõvid? No mingid karvased tegelased. Teine märts äkki. Novembris oli ta. Ei, siin on märts märts. Ei, et see on... Ei tea. 16. oktober. Kivi, paekivi. Paekivi. Maak. Keegi Fredrik. Kari Halane. Sakslane. Pah. Ei on. Ei, pah. Sorry, ei mitte pah. Anto Hansel Tamsare. Ei ole. Oh, come on. Vivaldi. Mui sama, mui nere. Bla, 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 bla. Su üle jumal valvaku. Sa oled mind ju sünnitan ja üles kasvatan. Siin täna mina alati ja jään su truuis. Mul teine on sa, mul oled sa. Mul kallis ei saa. Suur üle.